Ловови эрьва вайгелесь. Мордовиясо поладови «Жилье и городская среда» раськень теварсевксэнь «Формирование комфортной городской среды» проектэнь коряс паролгавтовиця таркатнень кис вайгелень максомась. Теемс кочкамонть мереви кода эстеть, истя волонтёртнэнь вельде. Сынь аштить сюлмицякс ошонь эрицятнень ды объекттнэнь ютксо. Конат путозь онлайн вайгелень максомас. Седе кода те юты, ёвтнетяно минек невтемасонть. Подольской курсантонь скверэсь одкстомтозель кавто иеде икеле «Формирование комфортной городской среды» теварсевксэнть лувсо. Ней те таркантень эрицятнень пельде явови покш мель. Тесэ паро мельсэ ютавтыть шка эйкакш марто аватне, од ломантне ды седе сыретне. Тей састькак волонтёртнэ эрицятнень пельде 2025 иестэ вейсэнь таркань паролгавтомань кис вайгелень кочкамга. Обустройство города – это очень хорошо, нам нравится, потому что когда мы здесь начинали жить, здесь купили квартиру, здесь ничего не было, и вот буквально за 3 года вот здесь все выстроилось, это очень здорово. Это важно для жителей города. Мы же сами выбираем благоприятную для нас среду. Там, где отремонтируют, где мы будем гулять с детьми, проводить время. Поучаствовала и даже в нескольких голосованиях. Ну, это важно. Конечно, важно. Это же для жителей делается. Эрявикс тевденть паролгавтомань волонтёртнэ васняяк ёвтнить эрицятненень таркатнеде, конат бажить саемс изнямонть. Ды уш мейле планшетэнть вельде лездыть эрицятненень кочкамс ды максомс вайгеленть таркасо. Эрицянтень тень кис эряви ансяк ёвтамс фамилиянть, лементь, тетялементь ды телефононь номерэнть. Мне нравится помогать людям, делать добро, оказывать помощь. В этом проекте я участвую с большим удовольствием. Хотелось бы немножко благоустроить наш город, помочь в этом с помощью голосования. Эсь олясо лездыцятне максыть превть ды лездыть эрицятненень максомс вайгелест Мордовиянь прявт ошонь весе буетнесэ паролгавтомань вечкевикс тарканть кис. Малав весе сынь общественной таркатнесэ. Вайгелень максомась ушодовсь эйзюрковонь 9 чистэ, ды те шкань перть сынст вийсэст пурназельть вайгелень 70 проценттнэ. Сарансо «Формирование комфортной городской среды» теварсевксэнтень мель явить 200 ламо волонтёрт. Волонтерский корпус состоит из ребят из четырех вузов. В основном это студенты, но у нас есть еще инициативная группа, допустим, у нас есть некоторые серебряные волонтеры, которые также пожелали принять участие уже в составе групп от каких-либо университетов, они также помогают и осуществляют поддержку данному проекту. Ледстясынек паролгавтоманть кис пелькстыть вейсэнь колмо таркат. Советской куншкакуросо таркась, Фонтанонь валгомань таркась ды Мордовская куросо 35 таркасо скверэсь. Вайгелень максомась поладови чадыковонь 30 чис. Ошонь уцяскасонть меленть мереви явомс 14 иестэ саезь. Кочкамонть мереви теемс теварсевксэнь 13 городсреда.ру сайтсэяк. Елена Полшкова, Юлия Кондратьева, Максим Кияйкин, Кулят.